Hola, muy buenas a todos, bienvenidos a un vídeo nuevo. En el vídeo de hoy voy a explicaros cómo instalar una alarma universal en cualquier tipo de vehículo, ya que para esto no necesitamos ninguna instalación previa, por eso mismo es universal. Ahora os explicaré lo que trae en sí la alarma y cuáles son todas las opciones que se pueden utilizar de esta, aunque yo especialmente voy a centrarme únicamente en lo que es el bloqueo de puerta, la activación de intermitente, lo que es la alarma del testigo de luz de emergencia, y además de eso, la activación de la bocina. Más que nada, pues por lo que podréis ver aquí. Me partieron un cristal hace poco y me mangaron la radio. Entonces, pues claro, vamos a poner ya un poquito aquí de seriedad, que no quiero que me sigan partiendo el coche y yéndose tan tranquilo. Por lo menos que la alarma le reviente los oídos, ¿no? Así que nada, voy a explicaros ahora qué es lo que trae la caja, cómo vamos a instalarlo y nada, vamos a ello. Hasta ahora. Bueno, pues aquí tenemos la caja tal y como nos llegaría una vez comprada. Y nada más abrirla, lo primero que nos vamos a encontrar es con este manual, el cual nos va a explicar todo lo que nos hace falta saber de la radio. No tiene, como digo, ninguna complicación. Y justamente, quiero recordar que aquí en la última hoja es donde nos viene el tema de, aquí está, de las conexiones. Que como podéis ver, esta es la unidad que nos va a traer la cajita. Aquí nos indicaría cuál es el relé que tenemos que conectar y cómo conectarlo para lo que es el bloqueo de la posición de la llave, que únicamente lo que vamos a hacer es pasar el positivo de llave por dos tomas del relé y las otras dos van a ir a la unidad, que son las que van a bloquear ese paso de corriente con el relé. No tiene complicación ninguna. Aquí tendríamos el conector para, como os expliqué antes, bloquear lo que es la apertura de capó y que en caso de que se abra también nos salte alarma, tanto de capó como de maletero. Como podéis ver, el canal 3, este que aparece aquí, es por si queremos conectar otra cosa más, por si queremos añadir alguna función más a la radio, como sería, por ejemplo, el cierre de cristales, que cuando no se nos activa la alarma se suban los cristales solos, que eso está muy bien para cuando aparquemos el coche y la activemos, se suban solos. En el caso de este vehículo ya se suben solos, por tanto yo aquí no voy a conectar nada. Si ustedes tuvierais que conectarlo o quisierais hacerlo, únicamente tendréis que conectar aquí los positivos o los negativos, depende de cuáles son los que utiliza vuestro vehículo para subir los elevalunas de los 4 elevalunas, para que una vez que se active la alarma, cerrara lo que son los cristales. Aquí tenemos la conexión negativa del claxon de nuestro coche, que esta conexión es únicamente para activar la alarma, ya que la bocina de los coches normalmente siempre está acogida a positivo de batería y nosotros en el volante lo que activamos es el negativo. Si seguimos por aquí, aquí nos viene la sirena, el positivo en este caso de la sirena, que la sirena la tenemos aquí, ¿vale? Yo la he estado probando ya y la verdad que va estupendamente. Y en sí la sirena no es lo que se va a activar, sobre todo cuando se nos active la alarma. Será el propio claxon del coche. La sirena únicamente es para pitar a la hora de bloquear y desbloquear la alarma, y que al cerrar y abrir el coche la gente escuche que tenemos una alarma, que al fin y al cabo eso es lo que nos interesa para que no nos hagan más estas cosas. De todas formas, si queréis podéis poner directamente en vez del claxon esta alarma, ¿vale? Y que se active lo que es la alarma en vez del claxon de vuestro coche, que yo en mi caso es lo que haré seguramente, porque el claxon de este coche suena como si estuvieras pisando un grillo, no es que sea una cosa muy varonil. Así que vamos a dejar esto por aquí, nos vamos a venir ahora todavía aquí, y esto es lo que a mí me interesa: el conector de positivo y negativo de la apertura de puerta, porque hay coches que la apertura de puerta las controla el positivo y en otros casos el negativo. Dependiendo de cuál de los dos sea el caso de nuestro vehículo, son las dos que vamos a usar, ¿vale? Que las tenéis aquí: negativo el verde y el violeta el positivo. Después el azul y blanco es el negativo de antiasalto. Esto no es más que para conectar el sensor de presión, que aquí tenemos lo que es la unidad, ¿vale? Esta de aquí es la antena y estas son las llaves, que la verdad, siendo sincero, están muy guapas y no pesan mucho ni son muy ostentosas. Ahora os voy a enseñar, en cuanto me deje abrir la bolsa, aquí tenemos los demás componentes de esta alarma. Este sería el sensor de presión, con el cual tenemos aquí el regulador para que tenga mayor o menos intensidad a la hora de un impacto, el cual sería este que está aquí, ¿vale? Este es el conector de positivo
para activar las luces, que aquí podemos poner tanto las largas, lo que nos apetezca. Yo en mi caso voy a poner nada más las luces de emergencia. Y aquí tenemos el cable rojo del mazo de cables que tenemos aquí metido, que ahora lo enseñaré, que es el que tenemos que conectar a positivo de batería. Y este de aquí a cualquier negativo. No hace falta que sea de la batería, que si no tenemos que mandar mucho cable. Ya lo que es lo demás, por ejemplo, esto que tenemos aquí, el amarillo, sería para la ignición del coche. Porque aparte de este bloqueo que está aquí, trae otro bloqueo más. Yo en mi caso, como mi coche además de tarjeta, no me voy a centrar en eso. Y además que el problema aquí no es que te roben el coche, es que te roben las cosas. No van a venir a robar un Megane, como creo yo. Este botón que está aquí es por si queremos desactivar la alarma de forma interna, lo que es la ignición, ¿vale? Yo, incluso si tuviera que instalarle, la verdad que este botón no lo pondría, porque como te verán el coche y lo encuentre, estamos en las mismas, ¿no? Así que yo esto lo tiraba. Vamos a venirnos para acá. Aquí está, como os he explicado antes, el relé, que aquí viene con su conector de relé, ¿vale? Y como os digo, esto no es más que el positivo de batería que va a la llave de ignición. Hasta que no metemos la llave del coche no arranca. Lo único que haríamos sería puentearlo, pasándolo por estos dos cables verdes. Este amarillo iría a la unidad y este blanco lo mismo, para controlar la apertura y la desconexión del relé, permitiendo el paso de electricidad o no a la hora de realizar la ignición. Como esto no lo vamos a instalar, esto no lo tiramos, esto lo guardamos, que esto puede servir. Pasamos a lo siguiente. Aquí tenemos ya lo que viene siendo el LED. Que el LED este está bastante bien, porque mi coche, por ejemplo, trae uno aquí, que ahora mismo... Ah, mira, ahí lo tenéis, que se ve. Lo que pasa que, claro, que ese no vale para nada. Entonces, en mi caso, yo en este agujerito de aquí voy a taladrar y por ahí va a ser donde va a pasar este LED, cuyo LED dejaré ahí para que cuando de noche se encienda, que ilumine todo el cristal y la gente sepa que aquí hay una alarma. Que eso es importante. Ahora os explico. Este mazo de cable de aquí es el mazo de cable que he explicado, que viene con todo esto, que además viene ya con sus portafusibles y sus fusibles puestos, que está muy bien. La verdad que esta alarma viene muy completa, para el precio que tiene, que son 16 euros, está increíble. Aquí os voy a enseñar ahora, que ya es lo que nos queda, el conector de una unidad con la unidad con esta otra, que es la de presión de golpe, ¿vale? Y este interruptor, que es justamente el que he dicho que se puede poner en el capó o en el maletero, cosa que yo no voy a poner porque normalmente, por lo menos donde yo vivo, donde cuando parten los cristales y demás, entran dentro del coche y ya de raíz de ahí abren el capó y el maletero sin tener que partir ni forzar nada. De todas formas, si lo pusierais, nada, tendréis que taladrarlo. Aquí conectar el cable que viene aquí explicado y nada, únicamente así que está cerrado el capó y nada más que se abre, conecta y activa el circuito y se activaría la alarma también. Esto es algo que yo, la verdad, no voy a centrarme. También he visto mucha gente que no tiene cierre centralizado o no sabe cómo ponerlo y taladra en lo que es el chasis del coche, pone esto en la puerta y nada más que le abres la puerta salta la alarma. ¿Qué pasa? Que si pones esto nada más en una puerta, huevo, pues al final no vale para nada. Se ha caído. Pero no vale para nada, porque si te abren aquella puerta no se va a activar. Cosa que no comprendo. Por eso mismo vamos a pasar al siguiente paso ya, que es vamos a empezar a conectar la instalación. Yo voy a empezar a coger ya los cables, ahora os explico de dónde los he cogido. Y yo, ya que tengo aquí hueco, voy a meter la alarma aquí dentro. Aquí arriba voy a ponerle, que ya taladraré eso. Y la antena seguramente, que la antena es este rojo que está aquí, la alargaré un poquito y la pondré también aquí arriba con el LED, pero sin que se vea, para que tenga una buena señal de alarma. Así que nada, ahora nos vemos. Ya estamos otra vez aquí de nuevo. Como podéis ver, aparte del desorden notable que hay ahora mismo dentro del coche y de haber puesto el aire, porque si no me iba a morir, tengo ya aquí lo que es los cables que me hacen falta para el tipo de instalación que ya os comenté yo que iba a instalar, ¿vale? Aquí tengo el positivo y el negativo de la unidad, que ya me lo traigo yo de aquí, de mi caja de fusibles, que ya después lo pondré bonito y demás. Pero lo principal es eso. Después, aquí tenemos el cable que va a darnos
el negativo del claxon de mi coche, ¿vale? Que eso ya lo he conocido también. Y este cable rojo que está aquí es el positivo del cierre centralizado de mi coche. Ya tras esto únicamente lo único que faltaría instalar es las luces de emergencia, que las luces de emergencia las tengo aquí, que en vez de tener que ir al bloque motor, pues directamente las vamos a coger de este botón, que ya lo he estado mirando antes con el polímetro y demás, y este cable violeta es el cable que da el positivo a las luces de emergencia. Tras eso únicamente, con el propio negativo de la unidad, que ya la unidad se encarga de activarla cuando la alarma se encienda, pues no haría falta nada más. Así que nada, voy a empezar a montar con la unidad, voy a dejarlo bonito. Mi idea es ponerla aquí al fondo, porque la próxima radio que le voy a poner al coche va a ser finita, no tiene profundidad, y entonces todo este hueco que está aquí se me queda libre. Por tanto, voy a pegarla aquí atrás, que trae un pegamento para tú poder dejarla pegada, o incluso correilla. Y tras eso, pues no haré nada más. Así que eso, voy a terminar de montarla. Lo último que voy a dejar para el final va a ser el tema de la alarma de esta bocina, porque tengo que mandarla adelante al capó y demás, y eso va a ser lo último que voy a dejar. Voy a ponerme ahora mismo a cablear y demás, y nada más que lo tenga, os lo enseño. Hasta ahora. Ya tenemos aquí, como veis, todo el cableado terminado. He dejado todo el resto de terminales que no me hacían falta con un poquito de cable, por si algún día me diera la pica de usarlo, pues nada más que tendría que ponerles un empalme. Ya tengo todos los cables por aquí pasados, que vienen por aquí y demás. Este cable es el que me falta por poner, que es el positivo de la bocina, que ya lo voy a probar aquí dentro y la verdad que funciona bastante bien. Y lo único que me queda ahora mismo es hacer el agujero aquí arriba, en ese circulito de ahí, de este LED. Y nada más que tenga eso hecho y la bocina puesta afuera, os enseño cómo queda ya con todo esto cerrado y demás. Para así nada más que tenga la radio nueva, poder montarla y quitarme de problemas. Así que ahora mismo lo enseño. Voy a montarlo en un pli, que ya no me queda nada. Recogemos un poquito, que está el coche un poco guarro, y nos ponemos con el final del vídeo. Hasta ahora. Bueno, pues como se puede ver, aunque esto siga sin estar montado, porque voy a hacer ya aquí yo otras vainas aparte, ya tengo todo ordenado, las bolsitas allí bien guardadas, y por lo menos esto ya parece otra cosa. Voy a enseñaros al final cómo ha quedado todo. Como ya os comenté, aquí dentro de la unidad, que eso lo hemos dejado ahí. El sensor de presión por golpe no se lo he instalado, porque total, cuando me peguen un golpe en el cristal y lo partan, que pita ahí, o que pite justamente cuando abra la puerta, me viene dando igual. Y así es un tiesto que me quito del medio. Lo último que voy a dejar ya, que ya terminaré después, que eso ya no sé si lo pondré en el vídeo o no, va a ser que le voy a hacer un taladrito a eso ahí, porque cuando lo desmonté me di cuenta que de las vibraciones del coche, y claro, también de los años, pues se me rajó entero. Así que nada, lo pegaré y demás, que ya me pasó esto con otro que tenía antes, lo pegaré y demás, pero ya que estoy por lo menos, mira, me lo puedo llevar así, y en un momento en casa darle con el trompo sin tener que llevarme toda la pieza. Vamos a mirar siempre el lado bueno de las cosas. Y nada, voy a enseñaros cómo ha quedado todo. Aquí tengo el parachoque desmontado. El cable lo tiro por aquí. Me lo traje para acá. Y aparte de mi filtro cónico, que eso ya lo enseñaré otro día, aquí tenemos la alarma. Vamos a cerrar el coche. Vamos a activar la alarma. Y ahora, si yo abriera el coche sin cerrar la alarma, y nada, pues ahí lo tenéis. Suena demasiado. Así que nada, espero que os haya gustado y nos vemos en el siguiente vídeo. Yo voy a ponerme ya a montar esto, que todavía me queda un poquillo de faena. Hasta otra. Bueno, ya que estamos aquí ahora un poquito más tranquilos, voy a explicaros así un poquito por encima lo que opino de la alarma, tampoco de una forma muy larga porque no me quiero explayar mucho, pero en sí es una alarma que recomiendo bastante, como ya os dije, tanto por el precio como sobre todo por las funciones. Yo la pillé por 16 euros, que dejaré el link abajo en la descripción, pero de normal vale unos 30 euros, que estuve viendo, lo que pasa es que la cogí de oferta y ya pues me pillé dos, y así le he echado los dos coches que tengo. También comentaros que la alarma dura 3 minutos. Se pega 3 minutos, pi, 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 hasta que la alarma deja de funcionar. Yo por eso mismo no le instalé tampoco lo que es el sensor de golpe, porque
es una tontería, como os digo. Me da igual tener que darle al cristal y que pite, a que cuando me abran la puerta pite, porque al fin y al cabo la puerta la van a abrir, no van a entrar sin abrir una puerta. Vamos, me gustaría saber qué ladrón hace eso. Pero bueno, el caso, que yo no les recomiendo que le pongáis el sensor porque todo es para que pase un coche, cualquier cosa. Además, de todas formas, es una alarma china. No me fiaré yo mucho de ese sensor. Y tampoco es plan de que estemos dando la lata a los vecinos cada vez que pasa un camión, pasa un coche, o pite, o chille un niño, o le den un golpe al coche simplemente con un balón. Así que yo eso lo fiaba. Solo deciros que espero que os haya gustado el vídeo, que si queréis más vídeos así, pues seguid aquí en este canal. Si no queréis verlo, pues no los veáis, tampoco tiene mucha complicación. Y también deciros que lo que es el sistema de la alarma, las luces de intermitencia delantera no se las he puesto, porque voy a poner unas luces de RGB, unas luces que tanto alumbran con luz diurna blanca como con las direccionales, y a esas justamente a las que le voy a poner yo el sensor de la alarma, para que cuando se encienda se iluminen esas luces, que como ya sabéis son como las de los Audi nuevos, que se mueven y iluminan mucho más que los intermitentes normales. Y el caso es que cuando se active la alarma, pues que se note, la gente la vea y los malos huyan. No tiene más. Así que espero que os haya gustado mucho este vídeo. Y nada, nos vemos en otro vídeo. Hasta luego.